Hola, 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 bienvenidos a este nuevo video y en este video vamos a hacer un repaso de lo que hemos visto hasta ahora. Hemos visto iniciar con una S y que siga con una consonante. Hemos visto los sonidos, diversos sonidos de la T, hemos visto el sonido de la R y hemos visto el sonido de la D en inglés. Voy a hacer palabras en español con los sonidos en inglés y luego ya voy a hacer palabras en inglés. Solo para que nos vayamos familiarizando que si pronunciamos incluso las palabras en español con los sonidos de la lengua inglesa, se escucha también totalmente diferente nuestra palabra. En general no nos enseñan esto. Bueno, vamos a empezar. Bueno, vamos a empezar con esta palabra que es rodar en español. En inglés, acuérdense, la R se hace con la lengua hacia atrás. Entonces es algo como... Entonces en el caso de ro. Y acuérdense de la D, que nuestra D es en los dientes D. Pero su D es atrás. Entonces es algo así como rodar. Así sonaría una persona que no sabe español, que habla inglés, y si leyera esta palabra, diría rodar. Otra palabra es risa. Nos estamos olvidando ahorita de las vocales, ¿verdad? Y del sonido de las otras consonantes que no hemos estudiado hasta ahora. Entonces, en este caso, la R hacia atrás, risa. Esta palabra muy pequeña, pero la dirían diferente en inglés, porque acuérdense, la D es antes es en el paladar, no es en los dientes, y la R es hacia atrás, entonces es dar. Nosotros diríamos dar, y ellos dicen dar. Esta palabra para practicar la D, no nos preocupemos por el sonido de las vocales, es cadena. Ellos a lo mejor pronunciarían la E de una forma diferente. T, acuérdense, es T de la T, el sonido de la T al principio, y si sigue de una vocal es T. Tener. Sonaría con alguien que hablara inglés, sonaría tener. Tener. Esta palabra me la dijo un amigo y sería bien chistosa porque está difícil. Es verdadero. Verdadero. Y bueno, esas serían todas las palabras en español. Pum pum pa, pum pum pa, pum pum pa, pum pum pa. Ahora vamos a ver las palabras en inglés. Acuérdense, el repaso es que si empieza con S, nos vamos a olvidar de la E, pero no porque empecemos nada más un sonido simple, sino porque vamos a empujar la T. Y acuérdense que la T al final suena como nuestra T sonaría, aunque algunos la hacen con el sonido de que les digo escupidito al final, ¿no? Algunos podrían o algunas veces podrían decirlo start.
start, o nada más start, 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 start. Aquí tenemos la D, tenemos aquí pues esa sonaría muy similar a lo que nosotros hacemos. This, y aquí lo interesante es tract. Ese es acuérdense que suena como una tract, distract. Y la última T es, o nada más el sonido que se frena como como nosotros la pronunciaríamos. Es distract. Pueden exagerar por el momento. Igual vamos a ver, inicia con ST. Y esta peculiar que es una che franca. Una che franca. Un sonido de la che franca. Acuérdate, empujar. Stature. Ya estamos pronunciando más cosas, ¿no? Y se me pasó esta. Esta me encanta porque pues la vemos muchas veces por Spider-Man. Entonces podemos decir empujar la P. Spa. Tenemos la D. Spider. Entonces decimos spy. D. Y R al final. Spider. Decimos spider. Ahora acuérdense, aquí la T es t. Pero aquí, como es doble T, la doble T muchas veces se pronuncia y está en medio de dos vocales que no es N al final. Entonces sería como una R nuestra. Es totter. Acuérdense el sonido de ahí de la T es totter. Acuérdense, es totter. Bueno, acuérdense que aquí el sonido de la T inicial es t. El sonido de esta T es como como una R nuestra. Y al final la R que es R. Entonces, totter. Esta está la T, la D, no es D, es D. Entonces sería tidy. Y ya, esa sería todo nuestro repaso por ahora. Gracias por ver el video. Por favor, denle like, suscríbanse, comenten. Y la próxima semana vamos a hacer otro repaso de la letra D con una mejora que me han enseñado. Así es que hasta la próxima. Pum, ta, tum, pa, tum, ta, tum, pa.